Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ! Бүгүн биһи биэриибит кыттыылааҕа ветеринарнай служба бэтэрээнэ, үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото, нэһилиэк хас да төгүллээх депутата Ульяна Николаевна Елисеева. Үтүө күнүнэн, Ульяна Николаевна! Үтүө күнүнэн! Дьээн, сопхуос тэриллиэҕиттэн бу биһиги биһи сопхуоспутугар бэтэринээринэн үлэлээҥҥин бастаан Бөдьөлөккө субан сүөһү турар хотонноругар сайынын буоллаҕына бу уһун алаас элэһин сайылыктарга үллээн кэллэҕин дии. Кыһынын сыархалаах атынан, сайынын сатыы сылдьан Бу сылгы, ынах сүөһү сыстыганнаах ыырга сыстыбатын диэн эрдэттэн үлэ бөҕөтүн ыытаҥҥыт үллээн кэлбитин. Ол туһунан сэһэргэһиэх эрэ дьэ. Мин 1966 сыллаахха манна кэлбитим уонна 1967 сыллаахха кулун тутар 15 күнүгэр Герой Попов хаҥа тэриллэригэр онно үлэҕэ киирбитим бэтэринээринэн. Миигин буоллаҕына ыраах учаастакка Бөдьөлөккө уонна Маандайга үсүһүнү көрөҕүн диэн олохтоотулар. Онно таххаммын Амманы ыанньык пиэрмэтэ түөрт дояркалаах кырдьаҕас дояркалар эркэй бөҕө хотоҥҥо тураллар. Аны иһин механизация туомнаах кинэн баран үксүн алдьана ааҕыллар. Түөрт дояркалар Иванова Екатерина баар этэ, Бронашова баар этэ. Уонна эдьиийдии балыстыы Рожкова Пелагея Николаевна, Рожкова бааллар, Романова Прасковья Николаевна бааллар этэ. Уонна 72 сылтан 74 сылга диэри хостуос буолбуттара. Ону мантан Төхтүттэн була наар оҕус сирэйдэр таххаллар миэхэ. Товарнай пиэрмэ диэн. Оҕус сүөһүлэр субаннар, кыстыыллар. Уонна ону булааны ынахха тилийэллэр. Биирдии ынахха үстүү ньирэйи тилийэллэр. Саас төрүөх төрөөтө, уже сыарха Сыарҕаҕа туох кэбиҥкэ оҥороннор Беларусь сыарҕатыгар Төхтүртэ тиийэн таһаараллар. Кыра ньирэйдэри. Ыйын туола илик ньирэйдэр эмиэ таххаллар. Наар оҕустаар. Ону кинилэр тиийэрдэр биирдэ ынахха 14 ынахтаахтар. Ааманайгы төрөөбүт ньирэйдэри саас араарабыт. Түөрт уонча ньирэй арааран Востокка биэрэбит. Ону Дмитрия, Дмитриева Анна Михайловна уһун алааска көрөр, улаатыннарар. Сэмэн Максимович кэргэнэ. Сэмэн Максимович кэргэнэ. Дмитрия Сэмэн Максимович бэйэтэ бостуктуур, субан сүөһүгэ. Субан сүөһү бөҕө иитиллэр. Онтон кыраларын буоллаҕына элэһиҥҥэ хайалаатабыт, ынахтара эмтэрэ. Биирдэ ынахха иккилии ньирэй. Хосуос буолуохтаах. Хосуос, аһа. Ото кэнники наһаа быыгатына суох диэн 74 сыллаахха ынахтарбыты хомуйтаан ылан наар субан сүөһүнэн барбыппыт. Оччоҕо ынахтар ыаммакка наар ньирэйэ эмтэрэллэр. Ньирэйэ эмтэрэллэр, аһа. Ону эбиэ аһаталлар, көөнньөрбө оҥорон, болтушка оҥорон сиэтэллэр. Наар ийэлэрин үүтүгэ топпох буоллахтара, улахан баҕа ньирэйдэр. Икки ньирэй Уонна хааччахха ыытан күнүс мэччитэллэр. Онтон Маандайга буоллаҕына маяк ферма кыстаан олорор. Онно Аамана кырдьаҕас дояркалар бааллар этэ. Үлэлииллэр. Колмакова Анастасия Захаровна халайан кэнники комсомол ыччат комсомольскай пиэрмэ маяк пиэрмэтэ буолбута. Онно кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Чоросова Мария Никитична, Искрябина Лидия Васильевна, ону элбэх кыргыттар. Уонна Искрябина Прасковья эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ити курдук кинилэр комсомольскай ферма буоланнар хайын элэһин хайылыкка тахха хайылланнар. Ону бостуугунан буоллаҕына Григорьев Роман постоянно үлэлиир, Андреевич. Кэргэнэ Марфа Афанасьевна Григорьева үүт тута. Үүт тутааччы буолбута маҥнай. Ферма баар эрдэҕинэ. Онтон Маяк фермабыт эмиэ Төхтүргэ көһөн киирдэ. Тыыста барыта субан сүөһү буол. Мин буоллаҕына уһун алааска маҥнай хайалаат. Ньирэйди хосуоһу кытта. Онно сатыы сылдьабын Элэһиҥҥэ. Ити икки 8 километр. Элэһиҥҥэ бараммын ана аттаах кэлэбин, сүөһүптээх кэлэбин. Онтон кыһыным балаана сыарха атына. Күөлэ уола диэн быта ымбаҕайка аттаахпыт. Онно өр да өр айаннаан дьон Маандайга тиийэбит. Кырдьаҕас ат. Кырдьаҕас ат. Төрүт Маандайга киирэ айаннаан быстыбат. Кымньыы бөҕөнө киирэр. Ото киэһэ үлэлээн бүтэн таххарбар. Ээ, дьиэтин диэки харбалар. Түргэн баҕайы. Түргэн бөҕө дьиэ. Ону биир Николаев диэн оҕонньор баар куонньук. Сайыны наар атынан от оҕустараллар. Кыһынын былаана атынан ат сыарҕатынан чугас алаастартан от тиэйэллэр. Ол оҕонньор наар куонньукка ат аһатааччы. Кини аҕалан көрүйэн биэрэр. Киэһэ тиийдэхпинэ ыынньахтыыр. Ыытааччы ону тулук кэтэн бараммыт сыарҕаттан да түспэппит. Олоробут. Оҕотоҕо сылдьаан да? Оҕотоҕо сылдьабыт. Оҕотоҕо онно Маандайы уонна ыраах Бөдөлүгү көрөбүт. Ыраах Маандай икканта иһин уонча километр баар. Баар баар. Ону Бэстээхтэн оччолорго Дэлээнэттэн мас тиэйэллэр холбостор массыына. Ону утары көрсөллөр наар суолга, кыраас баар суолга. Эми туораабаппыт төрүт олоробут сыархаабаллар. Кынан бара турар. Бара турар. Бэйэлэрэ массыната түөннэ туоратан биэрэллэр. Ну то хайдах маны атына сылдьаҕын эн дии тоҥмоккун дуо диэн ыйыталлар. Хатта тоҥуохпунуйбун мобутааннан бара. Толуктаах олоробун диэ. Толуктаах олоробун. Куобах тириитин имитэн ону хирийэн толук тиктибитим. Уонна былыргы киһи ол хаатыккаты таһына холуоһа кэтэр. Онно дьыһыартаабыккыт олор түспэккин. Оҕотук үлэлээн. Оччоҕуна ол ити Бөдьөлөк, Маандай соҕотох бэтэринээр буолла. Соҕотох бэтэринээр. Учаастак буолла. Учаастакка диэн. Сөп, сөп. Төхтүргэ былаана ыанньык кыыһа элбэх оччолорго эмиэ. Онтон былаана оҕолор оскуолаҕа киирэн манна тиийдэхпинэ оскуола оскуолалаах Бөдьөлөк начальнай оскуолалаах. Түөрт кылаастаах. Түөрт кылаастаах. Онно биэс учуутал баар. Сүүрбэччэ оҕо эрэ баар быһыылаах. Оннук буолуо. Кыра маҕаһыыннаах, аны биэчэрискэй пууннаах. Баар, пэрээдин да. Ох, оччолорго Даниловтар олорбуттара. Кэргэнэ фельдшер. Данилов буоллаҕына дириэктэр оскуолаҕа. Оскуолаҕа Мария Ивановна үлэлээбитэ Захарова. Холмогоров киимэ. Киимэ эмээхинэ. Киимэлээх онно олороллор этэ, оҕолор онно улааппыттара. Оскуола иһин сүүрбэччэ оҕолоох. Ити бөдьөлөк ыаллара бары элбэх оҕолоохтор. Оннук ээ, бу Дмитриевтэрин даҕаны. Дмитриевтэр, Искрябиттэр, Кулаковскайдар. Элбэх ыал баар этэ. Бурнаһуоптар. Бурнаһуоптар иһин сүүчэкэ киһи баар этэ. Ньиргийэн аҕай олордоҕо дии. Үлэ-хамнас бөҕө. Онтон дьэ кэнники сэттэ сыллаахха холбоһуктааҕым буолан көһөөһүн барда. Оҕолорун үөрэттэрээри бары Төхтүргэ киирэн хааллылар. Оскуолабыт сабыллааллар. Балыһабыт эмиэ сабылынна. Кулууп да суох, туох да суох. Ньиргийэн олорбукка бүттэ. Бүттэ. Наар үлэһиттэр, оҕолор тахаллар уолаттар. Үксүн ээһэ субан сүөһү көрө. Ити үөлэһэттэр, үөлэһэ Арадамир, үөлэһэ Гоша, Броноһоптар уолаттара. Броноһоп Гоша, Броноһоп Лэгэнтээс, Петр үлэлииллэр, борооско көрөллөр. Оччолорго эмиэ подсос баар этэ. Онтон кыргыттар таххаталаатылар. Кинилэр кэннилэриттэн. Лебедева Клавдия, Романова Рая, Бурнашова Майя, Мария. Аны, аны кулууптанныбыт. Попова Люба тахха кулукка Ээ, үлэлээбит. Аполлоновна. Аполлоновна. Костама аппа кыыһа. Кулукка олордулар. Кулукка биир хоско. Сэргэхсийии бардаҕа дьэ. Сэргэхсийии баран эдэр ыччаттар тахханнар. Бурнахова Галя үлэлээбиттэрэ. Новикова Галя диэн Новикова Галя. Сөп, сөп. Үлэлээ. Итиннэ таха сэргэхситэн аны уолаттар бааллар. Иһин элбэх, онтон эмиэ дьэ холбуйааччылар атын дьоннор дьэ кэлитэлииллэр. Субан сүһүө. Үксүн наар хобон сүһүнэн барахха. Наар оҕустары миэхэ ыыталлар, ону дьэ дэлби оҕуһаттааһын. Саас дьэ бостуука туттарааһын буолар. Икки үүчэкэ сүһүнү үксэ оҕустар буолар. Дьэ онно дьэ үлэһит бөҕө буолар. Костүөр оттоллор, ким бэчээттии, ким үһү охторон аны миэхэ көмөлөһөн аттааһын, Дьүктүгүлүө сокуола хабарҕаҕа икки өттүгэр дьокуол биэрээһинэ. Ону төхтүттэн байаара барамаан көмөлөһө таххар. Ээ, ветеринар Сөп, сөп. Ити курдук элбэх Бэйэтэ онно бырааһынньык курдук барар буоллааччы. Уот күөс бөҕөтө бырааһынньык курдук. Үөрүү-көтүү. Икки үс хонугу быһа-быһа соскойдуу. Вот оннук бөҕө буоллаа дии. Элбэх сүөһүнү. Күһүнүн буоллаҕына Майаҕа илдьэллэр, оҕо сүөһүлэр закупка. Отонун үрэн илдьэллэр Майаҕа. Буойнаҕа илдьэллэр. Буойнаҕа массыына хыыстаах грузовойга от тиэйэллэр. Итэр Майаҕа бэйэтигэр от бэлэмнэммит буолар. Батыһыннаран Батыһыннаран дьэ үүрэн үтүрүйэн илдьэннэр. Онон да анал графиктаахтар, онно дьэ сүөһүлэрээһинэ буолар. Ол иһин бу дьэ бу сүөһүлэр этэҥҥэ кыстаан, уойан-тотон, эт былаанын толороллоругар дьэһи эмтээн-томтоон, ол аттаан үлэ бөҕө ыытар буолаххытчы. Уонна сүөһү бөҕө торолуйа, бөдьөлө кытта сүүччэкэ алаастаах. Ону талба сылдьан мэччийэллэр. Оччолорго күрүө-хаһаа суох буолла. Сааһын буоллаҕына бостуука тутуллубуттарын кэннэ хонтуруоллай ыйааһын буолар. Дьэ онно дьэ мунньан аҕалаллар үксүн. Ону тканевай препарат уойар уколу дьэ майаттар соһон аҕалабыт. Аны аны манна эмпин ыраах буолар манта транспорт суох. Майаттан быһа таххан ылабын. Элэһин элэһиҥҥэ элэһиҥҥэ хайылаан олорон онно оҕуһунан барабын. Аманы манна оҕуһу көлүйэллэрин көрбүтүм ээ. Дьиэ оҕай. Бытаан бөҕө Муһалаан баран тэлээгэ оҕуһунан бараҕын. Бытаан да. Туранга тиийэҕин. Майа хуолугар 18 километргэ. Ону Павловскайда туран диэн фермэлээхтэр. Онно тиийэҕин. Ону Павловтар диэн ыаллар өрүү наар онно кыстыыллар. Ону дьэ эмээхин утары таххан дьэ оҕуспун олох хотон иһиэ баайа сөрүүкэтэ. Көнбөкөрүмнээх барабын. Онно аһыы киэһэ кэлиэхпит дии. Ону трассаҕа таххабын любой массыынанан барабын. Тохтуккана. Грузовой тохтуур диye. Араас массыына Тохту хапсыргын оточчолорго тохтуллар. Ону киэһэ кэлэрбэр буолаа кольцевой оптовонан 18-таахха түһэх хаалар. Ону тканевойду соһон аҕалабыт. Бытыкка бөҕөчөлөргө. Майаба бэйэлэрэ оҥороллор тканевой препараты. Лаборатория. Лаборатория. Аны анализ хаан ыллахпынан тукабын диэн соһон быһа барабын. Манна киллэриэхпэр диэри ыраата транспорт да суох. Оннук ээ. Аврат массыыната сылдьар, бата. Бата кэнники таххар буолта. Кэнни күөлтэн оҕуһунан бастан аһыыр этибит. Хайылыккалар. Чоччоо атын да оҕуһу да баһылаабыт эбиккин дии. Вот да. Айыы, аны школьнай баһаар буоллаҕына туохха куоракка киирээһин. Ону оҕуспутун эмиэ тураһынан муоһалаан барабыт. Барабыт уонна бэссээхэ тиийэбитэ. Оҕуһуна илдьэммит кормокорум ыскалаатыгар баайам ийэбит. Уонна дьэ киирэн туран баайны куоракка школе баарды барабыт. Бу Герой Попов ыскалаата. Кормокор өлүү кормокороларын барабыт онно хайыабыт. Онно үлэлээбит киһи билигин ити ким Егоров диэн билигин таксистыы сылдьара. Родной Бистээх диэн аатырар. Улахан хатыҥыр киһи. Олор ол дьиэлэригэр онно хос туга баар этэ склада. Мин аҕабын кытта онно сылдьыбытым. Комбикорум бөҕө, кырыыса игин бөҕө баарын көрбүтүм дьэ онно. Комбикорум кэлэрэ аана кыргыса үөдүйбүтэ төрүт. Вот. Көрбүтүм ону аҕабын кытта сылдьар. Төрүт элбэх элбэх. Ол киһини билэбин, ол аҕам табаарыһа этэ. Именно бу совхозтар кэннэрэ. Постоянно олбуор иһэ кини олорор. Вот, вот, дьиэлээхтэр онно. Дьиэ кэнники дьиэ тутан биэттэрэ. Онно кэлэн. Билин да онно олорор ол киһи. Бар. Дьэ биһи онно элбэхтик өдүү. Ээ, оҕоскутун онно хааллар. Оҕоскутун онно хааллар. Телээгэни бииркин олоробут дьэ. Тэбэт ол баадьы. Сайын. Отто бу дьэ совхозкутугар основной били главный ветеринарги диин ким этэй? Совхозпутугар ааманы тэриллэригэр бэлимэҕэ кииннэммиппит. Аха. Аха. Алто Директорынан алто этте сыллаахха. Амбросия Николай, Николай Никитич кэлбитэ. Никифорович диэн. Никифорович. Вот. Аха. Кини буолааны кэргэнэ Амбросия Светлана Архиповна селекционер зоотехник главна. Аха. Онно совхоз главнай ветеринарнай бырааһа Неустроев Петр Михайлович. Өр сыл үлэлээбитэ. Билэн аҕам табаарыһа этэ Зоотехнигынан буоллаҕына Иван Мефодьевич олорбута. Плотников. Аха. Онно дьэ булгаахтардар иһин элбэх үлэһиттэрэ. Тиийдэххинэ барыта хос аайы исписэлиистэр олороллор. Дьэ онно мунньахтыы онно тиийэҕит. Онто кэнники Төхтүргэ көһөн кэлэн. Тектоновтаах Төхтүргэ көһөллөр. Бэттэх кэлэн дьэ отделение Төхтүр отделениетыгар управляющайынан Бугаев Николай Дмитриевич өр сылларга үлэлээбит. Онтон главнай зоотехнигынан буоллаҕына селекционер Холмогорова Лидия Васильевна. Егоровна. Егоровна. Лидия Егоровна. Онно ким Шарина Евдокия Сергеевна. Өр сылларга үлэлээбиттэрэ кэннэ. Онтон Лидия Егоровна ыанньык пиэрмэтигэр биригэдьиирдээбитэ. Зоотехникты зоотехник. Төхтүргэ түөрт ыанньык пиэрмэтэ. Хаамай Төхтүр отделениетыгар муҥутаан 4 тыһыынча ынах үһү, 2 тыһыынчаттан тахха сылгы сүөһү баар. Баһаам дии. Онно дьэ отун маһын барытын тиэйиэххэ наада. Арыт сылларга ото суох буолан ыраах өттөн тиэйэн аҕалаахтар. Кураан дьыллар эмиэ буолаллар буолбат да. Ньымалары аны ветеринардар иһит да быра сүөһү быраастара буоллаххыт дии. Дьэ эмтээн топтоон. Ветеринардар главныйына маҥна Макарова Анна Фомична үлэлээбитэ. Онто кэнники Андреевтар кэлбиттэрэ. Александр Михайлович. Александр Михайлович. Кини кэргэнэ эмиэ Александра. Александра үлэлээбиттэрэ. Онтон кэнники былаана Федоровтар Федоров кэлбитэ Иван Николаевич үлэлээн. Дмитриева Тамара. Дмитриева Тамара үлэлии сылдьыбыта, онтон Хорообутта арахсаннар онно. Онно Хорообукка таххыбыт. Хорообукка баата. Главный ветеринар. Онтон отделениеҕа буоллаҕына биһиэхэ Федоров Федоров Михаил Петрович үлэлээбитэ. Онно үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэннэр Анисия Анисия Иннокентьевна иккиэн үлэлээбиттэрэ. Онно онтон дьэ кэнники туох Бет лечебница буолар дьэ тоҕус сыллаахха холкуос үрэллибитин кэннэ бет лечебница вот. Холкуоспут үрэллэн дьэ бары ынахтарбыт бары паайга баран ким бааһына хаһаайыстыба тэринэн тус-туһунан дьэ Ким арендатор буолан. Ким арендатор буолан. Онно ол лечебницаҕа буоллаҕына амана ким үлэлээбит. Кычкина Анна Андреевна сэбиэдиссэй этэ. Биһи буоллаҕына ким баар этэ? Попова Валентина. Попова Валентина Васильевна, Мушникова Ирина баар этэ, Егорова Раиса Антоновна, уонна Кулаковскай Михаил Николаевич кэнники кэлбитэ. Максимова Матрена Николаевна онтон кэнники Андреевна барбытын кэннэ заведующай буолан өр сылларга үлэлээбитэ. Елисеев үлэлээбитим мин. Онтон кэнники буоллаҕына кэнники сылларга Слепцова Варвара Николаевна кэлбитэ. Үөрэҕин бүтэрэн. Үөрэҕин бүтэрэн. Хотуттан көһөн кэлбитэ. Үрэн. Үрэнтэн. Ийэтин дойдута буолла. Ийэтин дойдутуттан. Мөрөлөөхтөн. Онно ким. Помощна тиэҕэ үлэһит этэ. Пенсия таҕыстаҕа дии. Пенсияҕа таххан тиэҕэ үлэһит буолта. Онтон ким олорбута? Михаил Петрович Петров быраас. Кулаковскай Владимир Николаевич. Ити буоллаҕына эмиэ эдэрдэр кэлбиттэрэ. Яковлева Марианна. Марианна. Платоновна. Платоновна уонна кэнники бу ким баар? Винокурова Людмила Николаевна баар. Үлэлииллэр билигин даҕаны билигин үһүөлэр. Мин буоллаҕына пенсияҕа барыахпар диэри үлэлээ. Охтуоммут туолуохпар диэри үлэлээбит. 246 сыллаахха. 94 сыллаахха пенсияҕа таххан бараммын эмиэ тиэ үлэһиттэн 246 сыллаахха диэри үлэлээбит. Ити коллективкытыгар хэттэгин буолар эбиккит Уонна улууска дьэ күрэхтэһии бөҕө буолар этэ да былаан толоруута диэн, ону таһынан дьэ мин тэрилтэм, мин киэн туттуум диэҥҥэ бу 2004 сыллаахха дуу улууска бастаабыт эбиккит дии. Уонна бастыҥ үлэлээх лечебнэй вет лечебница диэн игин дьэ араас төхтүр наар ити иһиттэххэ мунньахтарга дьэ ахтыллаан грамота бириэмийэ это туох бөҕөлөр эбиккит дии бириэмийэ игин бөҕөтө дии. Ол аата оттон үлэҕит сыаналанан бу ынах сүөһү, сылгы, сибиинньэ, куурусса да буоллар били тэҥҥэ кыстаан ыалдьыбакка сылдьыбыт түмүктэрэ буолар буоллаҕа дии. Уонна иннэ өссө тугу эбиэтигитий? Онто кэлиги дьэ бөтөлөккө эмиэ бааһына хаһаайыстыба кооператив тэриллэ сылдьыбыта 2007 сыллаахта аҕыйах бириэмэҕэ. Онно чааһынайдартан ынах ылан иитэн онтукаларын эмиэ Павловскайга илдьэн туттар. Манна киллэрэллэр этэ. Төхтүргэ оччолорго хобот үлэлиир этэ. Онтон былаана кэнники Павловтар Эрчим диэн бааһынай хаһаайыстыба тэриммиттэр. Александр ким Раиса Сергеевна Афанасий Николаевич. Николаевич. Онто кэнники 2021 сыллааха уоллара Афанасий Афанасьевич. Афанасий Афанасьевич. Ипи буолан. Уурайда, ипи буолан кини үлэлии дьута бу. Биир сыллаахха уурайда. Бэйэлэрэ хаһаайыстыбаларынан хааллылар. Иннинэ бөтөлөк сүөһүтэ иһин биир баар. Эстибэккэ үлэлии-хамсыы олороллор диye кыстык кыстыыллар. Билигин даҕаны чааһынайдар бааллар. Уонна то бу бүгүн кэлбиккитинэн биһи бүгүн кэргэҥҥин Виктор Егорьевыһы эмиэ санаан ааһыахха диэн этиилээхпин. Кини уола бэйэтэ Виктор Егорович биэн икки сыллаахха бу Майаҕа трактористар курстарыгар үөрэнэн, тыраахтар проваллан, онтон ыла тыраахтар уруулун оттон илиититтэн араарбакка үлэлээн кэллэҕэ дии. Оннук үлэлээн бу Герой Попов совхоз аатынан бирсэнээннэй бириэмийэ лауреата, оройуон чемпион тырахтарыыһа буоллаҕа дии. Дьэ Виктор Егорович туһунан санаан ааһыахха эрэ кылгастык. Кини аамаҕына кэллэхпинэ кэллэҕим Маандайга кыстаабыппыт. Беларусь тыраахтардаах этэ. Онно уот түүнүн буоллаҕына Беларусь тыраахтар моторунан киэһэ Таяккабыга уот биэрэр. Онтон онтон күнүһүн мас кыһынын мас сыарҕатына конокорум тиэйэр, мас мас тиэйэр. Иһэр муустарыттан кытта тиэйэр. Аны маһын буоллаҕына бөтүлүөктэн киллэрэр. Сыарҕана конокорум бэстээхтэн таһар. Тоҕо үлэлээн кыһыны бары. Аны хайынын буоллаҕына звеноҕа окко сылдьар. От кэбиһиитигэр. Беларусь тыраахтарынан. Онто кэнники кыта тыраахтарга үлэлээбит. Бөтүлүөккэ от тиэйиитигэр сылдьар. Онтон сааһын балаҕан дьэ пураш от тииллиитэ буолар. Ону бары биригээдэнэ сылдьаллар тырахтарыстар. Манна Бүлүүлээх чугас эргиннээҕи алаастан тиэйэллэр, онтон Мөтөхтүргэ киирэн хоноһута тиэйэллэр. Хорообуттан тиэйэллэр, Бэдьимэттэн аҕалаллар. Сарсыарда биэс чааска туран барар. Киэһэ буоллаҕына оҕолор утуйбуттарын кэннэ кэлэр. Дьиэҕэ үлэни төрүт да билбэт. Оннук бөҕө буолар. Онон күнүһү быһа наар үлэҕэ сылдьар. Аны былааны урукку бириэмэҕэ заправкаланаллара даҕаны дуо, автомат буолбатах. Бочкаттан. Улахан систиэринэ киллэрэн эһэлээркэлэрин куталлар. Ону эһэлээркэ баар биэдэрэлээх буолар. Ону бэйэтин биэдэрэлиэр дьэ кута-кута тыраахтарын сапыраапкалыыр. Дьэ ону таҥас-сап дьаабы бүтэрит. Бүтүннүү эһэлээркэ буола хаалан. Хаатыҥка да хаатыҥка бүтүннүү киллэриэм бутун. Кожа курдук буолар хаас. Сылдьаахтыыллар дьэ. Онто кэнники ити Стоговоз диэн баар буолта. Ону Стоговонан от тиэйэнэ хата киги Стогово арыт сыыра суоҕалаахсарга соһоллор. Онон оҕорду сүөһүнү аһатан от бөҕөнү тиэйэн үлэлээн. Майа киһитэ Дмитриев Байбал диэн, Бачыҥ Байбал диэн ол Стоговоһу айбыта. Ол айан дьэ бу сопхуостарга тэриллэн абыраннахтара дии. Сыарханан тиийии курдук буолуо Манна сыарха атырдьаҕына тиийэллэр. Ол эрэйэ бэрт буолуо, үлэтэ бэрт. Манна холкуос саҕана чугас алаа оҕуһунан, оҕуһунаан, атынаан иккилии-үстүү оҕуһу холбооннор ону ити. Маҥнай үлэҕэ киирэригэр тракторист оскуолаттан уурайан баран Николаев диэн оҕонньордун сыарханан оҕус сыархатынан ат тиэйээх оту тиэйэллэр. Хаста эмэ кырыналлар. Хастыарда баран баран киэһэ биирдэ кэлэллэр. Үстүү ойун оҕуска, түөртүү оҕуска тиэйэллэр ото дьата. Кэбиһилээх ото дьата. Бараллара үрэҕэлдьиллэр үһү эмиэ кэлэллэр үһү диэн барытын холбоон бараннар. Маҥнайгы оҕуһу үүрээн биэрэллэр. Бэйэтэ Суолун төрдүөр киирдэ да бара бэйэтэ бара турар. Оннук үлэлээн. Ото бу Виктор Егорович дьэ бу персональнай премия лауреаты буолан Будынхай сылдьыбыта буоллаҕа дии. Москваҕа сылдьаат. Будынхай кити бара сылдьыбыта. Бииргэ үлэлээбит дьоннор кимнээхтэрэ ити дата тыраахтарга кэнники Степанов Аркадий Петрович иин да. Степанов Аркадий Петрович, Федоров Николай. Кырбаһаакын. Кырбаһаакын бииктэ. Бииктэ. Вот. В основном кинилэри биһэ оҕордохпут өйдүүтэ. Наар дьэ от тиийэн иһэллэр бу бары субуруһан үөрбүт көппүт сирэйдэрэ бу баар. Кэнники онтон баҕачахха солооһун хаҥа холооһуҥҥа хортуоппуй ыһа сылдьыбыттара. Онно биир сайын звено буоттаабыта. Уу устарар үөһээттэн. Сөп сөп. Моторуна. Аны ола хаһыҥ түһээри кинне диэннэ дьэ тула өттүгэр маччыбахтаан баран буруо таһааран Буруо таһааран үлүйбэтин диэн. Онно бэйэтэ мотор мотору хобуоттаан бэйэтэ ону устаран сайын манна төхтүргэ хайалаабыт. Окко барбатаҕа. Онтон оннук үлэлээннэр ити хортуоппуй үрдүк үүнүүтүн ылан бу аҥардас мэйэ хаҕылаҕаһа буолбатах атын улуустары Алдаҥҥа тиийэ барар этэ дии хортуоппуй буппат Дьиэбэринэн инэн ыраахха дылы баран атыыга баран куоратынан тыанан диэн курдук бааһына бөҕөнү холоон долааҥҥа наабыттык ыһаллар этэ. Эбии аһылык. Уонна оттон сила, сенаж эмиэ кинилэр үрдүлэринэн буолуо дии тэбистэрэн, уктаран Кэнники хото таһыгар сенаж чаамаларын оҥортообуттар сиэмэннээннэр. Ону сайын дьэ онно сенаж саас иэтэллэр. Ынах төрөөһүнэ буолла даҕаны дьэ эбии аһылык. Лена аһа оннук буоллаа дии. Төхтүргэ киирэн баран дьэ үлэ бөҕө Тымныы условияҕа ынаҕа төрөтөбүт. Муҥурсатта харай оҥорон баран ынахтарбыт таһырдьа төрүүллэр. Оннук эбит дии, хаҥа метод. Ол это оннук иһин биир последтара хаалар. Тымныйаллар буоллаа. Тымныйан буоллаа. Аха, онно буоллаҕына хаҥа төрөөбүт ынахтары көҥүл ыытааһын диэн. Родина отделение хос оҕотторон лаампалаах туох да түннүгү үөлэһэ хаппахчы оҕотторон ынаҕа таһыыта эһэ. Киллэрэн төрөөрү гыммыт ынаҕа. Бэйэтэ төрүүр. Бэйэтэ төрүүр. Оҕотун бэйэтэ халыыр. Онно. Оннук төһө көдьүүстээх этэй? Наһаа оннук туга оҕотун хорох оҕотун үктүүр эйгинэ. Уонна саҥа төрүүр эдэр сүөһү ыарырҕатара ким буолуо дии? Ону дөссө эти тайга пиэрмэтигэр Шарин Павел Петрович олорбута. Ыанньык ынах. Онто кытта аҕалаллар ыраах баҕайыт. Төрөөрү киммит ынаҕа. Кырдьаҕас ынахтары иһиэтэ кэлэхтиллэр. Эдэр өлөр иһиэтэ. Онтон түөс сүүстээхтэр бары дьэ хайаан да аҕалам онно төрөтөҕүт. Онтон аны термоклетка оҥоттордулар. Үрдүк баҕайыка, балтараа метр үрдүктээх. Күүһү үксүн түүн төрүүр буолла. Түүн. Ону хотох харабыллара эрэйдээхтэр ону илдьэҕин ньирэйи көтөҕөн аҕалан термоклетка быраҕаллар. Ол термоклетка боростуой Термоклетка диэн биэс ньирэйгэ бурдук тугунан былаахынан оҥоһуллубут. Аны кварцевай лаампалаах ааҕа бэйэлэригэр. Онно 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 сытыараммыт курдабыт. Ньирэй дьэ ыалдьыбат үндүрдьээни кириэккэх турдаҕына диэн буолар. Төрөөн. Онто кэнники дьэ үчүгэйдик атаҕа турар буолтара кэннэ уйаларга түһэттилэр. Ото ити хаҥа эмиэ метод буоллаҕа дьэ оройуоҥҥа. Ону барытын отун үлэҕэ киллэрэн Чугунов миэтэтэ. Афанасий профессорбыт дьэ. Кини кэлэн наар хаҥа миэтэттэр биһиэ турбут. Сөп сөп. Ньирэй маассабай төрөөһүн бириэмэтэ ньирэй бөҕөтө ыалдьар диэн. Баһынайдаан төрүүллэр уонна. Торут уонна туох этэй дии, оскуола учуутала да буоллун, балыыһа үлэһитэ да буоллун, маҕаһыын бэрэдэбиэһэ да буоллун бары киирэн дьуһурнайдыыллар этэ баттанах төрүүрүгэр. Иван Иванович Тимофеев бириэмэтигэр ону дьуһуурустуба олохтообуттар. Сельсовет да буоллун. Бу бары Бары киирэн главное киирэннэр бары дьэ түүнүн хоноллор харабылы кытта. Ынах төрөтөллөр, сүөһү моһуордаҕына этэллэр. Ветеринары ыҥыраллар диye. Ветеринары ыҥыраллар. Ыараханнык да төрөөччүлэр бааллар, маткалар да хахаалар. Хатаан төрөөбөттөр, элбэх ынахтар. Үксүн дьэ өрөбүл бириэмэтигэр Хаҥа дьиэҕэр кэлэн истэххинэ барар үһүгүн диэн. Оччолорго хатыы кэлэн ыҥыраллар. Түргэн һоо. Оннук ээ. Ол аайы һуох буолар. Түүн да буоллун үөтүм. Хошугураан тиийэ кэлэллэр. Уонна осеменатордары кытта эмиэ бииргэ үлэлээтэххит дии. Осеменатордар ферма аайы осеменатордар. Үнүгэттигэ Үнүгэтти фермэтигэр Куприянова Александра Акулина. Онтон кыыс оонньообутугар буоллаҕына Зоя Никентьевна Баишева. Кэскилгэ буоллаҕына Кривогорицына Маргарита. Тайга фермэтигэр Неустроева Анна Сидоровна. Бары тус-туһунан. Бары тус-туһунаннар. Оннук хайылыкка таххаллар кыһын эмиэ оннук кыстыыллар. Төрүөх бириэмэтигэр. Оннук тус-туһунан аналлара ананаллара эмиэ үчүгэй буолуо дии вот да. Сүөһүлэрин эһигини кытта тэҥҥэ билэн, эмтээн, томтоон, көрөн-истэн. Оннук буолар. Үлэтин таһаарыыта да эмиэ оннук. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Былаан, куоталаһыы. Бу көрдөххө, грамота бөҕөлөөх эбиккит дии. Араас ити грамоталар. Ити оттон үлэҕит эмиэ түмүктэрэ буоллаҕа дии. Бу депутатскай туоххут ытарда? Аха, ити бөдөлөк бөдөлөккө киирбэт үө түбэ биэс нүөмэрдээх уокуруктарга аама бэстиэнэ было бөдөлөк. Аха, онно. Тобу дьэ үчүгэй баайдык үлэлээн билигин оттон кырдьаҕастарбыт эһиги эрэ хаалан олороҕут сөп. Дьонон буоллаҕына дьэ бу бүтэһикпитигэр эн нэһилиэгин дьонун сэргэтигэр туох баҕа санааҕын тиэрдиэн этэй, Лиана Николаевна? Маҥнай доруобуйаны баҕарабын. Чөл олохтоох буоллунар. Аныгы олох иэринэн үүнэ-хайда турдунар. Үлэлээтинэр-хамнаатынар диэн баҕа санаалаахпын. Оннук. Дьэ, Леонид Николаевна дьэ кэлэн бүгүн биһи биэрибитигэр кыттыбыккар махтал. Билигин дьэ доруобайдык, этэҥҥэ, бу оҕолорун сиэттэрин тапталларыгар уйдараҥҥын уһун олоҕу баҕарабыт, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буоллун. Дьэ манан биһи биэрибит түмүктэнэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.